Ndai lang na, ga san ga htai kaw e, Mawk myu Dagaw mare kaw shanu nga ai Rosa Damau Hkawn Hpang a ga san hpe htai ya na, RCM hpung masha n re ai ni hpe kashin kamun mai jaw na kun da? Hkawn Hpang e, Catholic nawku hpung, Jinghpaw hku shamying ai gaw kashin kamun re. Dai hpe Chyum laika kaw gaw baptisma ngu nna ka tawn ai. Dai baptisma ngu ai gaw Grik ga kaw na la ai rai nna, dai a lachyum gaw hka hta dip lup ai, ngu ai lachyum pru nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu sharin achyin ya ai lam ni hpe kamsham hkap la ai kadai hpe rai timung, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta ngu ai amying shingteng hte kashin kamun jaw mai ai. Ahkyak ai gaw Yesu hpe shi sharin ai hpe kamsham ai kun, dai hpe dinglik ra ai. Ndai lang na ga san ga htai hta, Mawk Jau Ginwang, Goi Kahtawng, Zaibru Yang kaw nga nna, ya sumtsan de du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja a ga san hpe htai ya na nngai. Moi lai mat wa sai aten shaning ni hta, shinggyim masha ni Karai Kasang a ga n madat pyaw daw kadaw rai nga taw ai majaw, myit malai lu wa na matu, Noa hpe shaning 100 ning na hkra sanghpaw li shachyaw shangun nna, 100 ning na mat tim, masha ni myit n malai lu ai majaw, Karai Kasang sha-u sha-ing ai hte masha ni hpe sat kau ai. Dai hpang Noa hkanu wa ni sha ngam nga mat ai, nga nna tsun ai hpe na yu ai. Dai majaw, ngai myit yu nna mau taw ai gaw, ngam nga ai ni gaw Noa hkanu wa ni sha rai, ya mungkan byin ra ntsa hta pra taw nga ai ni gaw amyu hpan grai law ai re hpe mu mada lu ai majaw, gara kaw nna bai pra hkrat wa ai ni re kun ngu nna san dat nngai da. Nang gaw ndai hpe htai ya na matu gaw, Bawk Ja e, npawt nhpang laika daw kaba 9 hte 10 hpe hti yu ai shaloi, sha-u sha-ing lai mat ai hpang, Noa hte shi a madu jan, bai shan a kasha la kasha masum, bai dai la kasha ni a madu jan ni e, shan a kanam ni rai nga ai numsha ma masum, yawng pawng yang marai matsat sha nga mai da. La kasha ni a mying gaw Shem, Ham, Jafet ngu ai i, numsha ma ni a mying jaw gaw n chye sai. Ai matut nna, shanhte kaw nna, amyu lakung ru sai baw ba law law, pra wa mayat wa ai hte, ga amyu myu shaga wa ma ai, nga nna ka da nga ai. Dam lada ai hku, grau chye mayu ai lama rai yang gaw, npawt nhpang laika daw kaba 9 hte 10 hpe hti yu yaw, dai gaw e yawng jahpan ni ka tawn da ai hpe mu lu na re. Ndai lang na ga san ga htai hta, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta nga lai wa nna, ya aten hta Miwa mung, Rili Jau Ginwang, Hu Ung mare hta shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu a ga san hpe htai ya na, san ai hta Miwa ni lup jau ten mi rai rai, nawku hpung ni lup kawan ten mi rai rai, anhte hpung masha nkau mi n nga mat sai tinang a kaji kawa ni a lup kaw lusha wa dam jaw ai gaw, mai kaja ai kun, nawku htung tara hte shut sha ai lam n nga ai kun, ngu nna san tawn ai. Catholic nawku hpung gaw masha amyu, labau, htunghking, myit mang, hkam la ai lam amyu myu hte sut su ai nawku hpung rai sai. Anhte nawku htung hta wan shatu ai, manam pyaw ai nbat shamawng ai, misa hta alu hpan amyu myu ap nawng jaw ai, ndai ni hpe jaw ai shaloi, Karai Kasang shi ra ai majaw jaw ai n rai, anhte a kamsham ai, shi hpe tsawra ai, shi hpe myit mada shamyet shanat ai chyeju dum ai lam hpe madun ai kumla sha rai nga ai. Dai hte maren sha, si mat wa sai hpunau ni a matu mung, shanhte dai malu masha hpe ra ai majaw, kaja wa sha ai majaw, anhte jaw ai n rai nga ai. Rai timung, shanhte hpe anhte galoi mung myit dum tsawra nga ai, ngu ai masat masa sha rai nga ai. Anhte Wunpawng Hkristan ni hta gaw, dai zawn re htung lai hte e kaba wa ai n re ai majaw, n htuk manu ai zawn rai tim, kaga amyu sha ni, dai zawn re htunghking lu ai ni gaw, dai hku galaw yang, shanhte myit dik myit pyaw ai hkam la lu nga ai. Dai re ai majaw, hkungga ra i, shanhte hpe anhte mara n mai shagun ai. Bai lahkawng ngu na ga san hta, nawku hpung masha ni hpe nawku woi ai hpung sara langai mi, nawku akyu hpyi ngut ai hte, nawku hpung masha ni a man e, tsa chyaru, malut hka yawm ni hpe lu sha ai gaw, nawku htung tara Karai Kasang a sak hkrung mungga hte nhtan shai ai lam n nga ai kun, nga nna san tawn ai. Ndai hte seng na gaw, kasa Pawlu sharin ai, anhte a hkumhkrang gaw da, Chyoi pra ai Wenyi shanu nga ai shara re da. Chyoi pra ai Wenyi hte galoi mung hpring kabrat nga na matu, tsa chyaru hkum nang mu, ngu nna sharin ya ai. Tsa chyaru malut ka ni ngu ai gaw, tinang kaw akyang rai mat jang, kap mat jang, bai la kau na matu, hpya kau na matu, grai yak nga. Dai re majaw, ahkyak dik ai gaw, naw kaji nga ai ma ni, bai nna, n chye n kaw re hpung masha ni hpe myit n kataw shangun nna, grai ahkyak la nga ai. Ngaw ya, ndai hku ga san kaw san wa ai, ngu ai shaloi, ndai pyi gaw, ung ang shangun sai i, Karai Kasang hpang de akyu hpyi htinglu htinglai ya ai, Chyoi pra ai Wenyi a atsam hte, hpung masha ni a matu akyu hpyi ya ai, akyu woi hpyi ai jau sara ni, sarama ni hku nna, hpung masha ni a man e ndai zawn re bai galaw dan ai nga jang gaw, myit kataw shangun wa nga ai. Dai re ai majaw, grai sadi ra ai. Madu Yesu tsun ai i, ma kaji ni hpe, n chye n kaw re ni hpe myit kataw shangun jang da, dai wa a du kaw nlung kaba, htum rin nlung gyit noi nna sung htum ai panglai de kanawng jahkrat bang kau na gaw grau hkrak ai da. Dai majaw anhte hpung woi ni grai sadi ra ai.